Aspetta, aspetta, bisogna fare tutto 3, 2 Non mi mirare con qualcosa in faccia Che mi dà fatica 3, 2 Esci, esci Non fa un coso, esci, non entrate Madonna, fai, dai, stai in centro 3, 2, 1 What's up, signori Noè, ma quel cazzo Mamma mia, Gianni Dobbiamo ricominciare Allora, seconda volta Adesso devo anche ricordarmi, seconda volta che ci proviamo 3, 2, 1 What's up Johnny Kink qui In battaglia Con il soldato Fazzaro E il soldato Zampetta che è Cosa sa Ok, adesso possiamo andare Andiamo a strogheggiare Andiamo Dove sono? Oddio, elicottero Elicottero, le arrivo Tutti sui, tutti sui Questa sarà una serie Accompagnata Cioè, con Si chiamerà tipo Gli uomini Oddio Gli uomini del miracolo La chiamiamo Va bene come nome Ciao Un'improvviso serie così Un'improvviso serie così Gli uomini del miracolo Va bene o no Come titolo Va bene Tutti sui E' più l'elicottero Son mostro Dai, oh, qualcuno Prenda un mezzo Ci sono Ma non c'è Mezzi Ci sono me, c'è un caro armatola Dove sta? Ma padre merda Ma no, è pieno Dai, zampetta Corri di qua Ma che è Dove padre C'è l'elicottero C'è l'elicottero Lo butto giù io Cosa vuoi buttare? Lo faccio Faccio Elcio Dal pilota Si, non lo prenderà mai Minchia se lo prendi Fazza Fazza, vieni con me Andare a caggirare Mi sfonderanno le linee nemiche Oh, salvami, salvami Ciao Mi stanno di cric È sparito No, ma io sto sul carro Do cazzo state voi Ah, ecco Fazza Ecco Fazza No, fate salire pure a me Eh no, io non sto Ci siamo già pieni Aspetta che c'è Oh, mamma mia Io so te Ero dentro Oh, c'è la jeep, c'è la jeep C'è la jeep C'è la jeep Dove? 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 Niente, niente Io so dentro il caramato Ma chi è che spara? Questo col caramato che marcia Ma cosa fa? Oh, c'è c'è di nicola Che stai stessi No Allora, eccola Che mi ame e bandiere Io questo mi ha morto due volte All'inizio mi fa Hai qua, qua, qua Lo visto, lo visto E' mia presentazione Ma, vieni Ma, vieni Ma dov'è? Stanno rubati Fazzar, andiamo a conquistare Ava Muovete Oh, aspettate Ma se va sta comunque Non ci stanno devastate Siamo i più forti Sì Io, io c'ho Io c'ho il mirino Tipo, oddio Prendilo, prendilo Il lato, mani un po' più forte Cos'è da Axis Aspetta, aspetta che c'ho il cecco Lo uccido io Lo ucciso io Dai, muovete con questi amo Aux Vai, go, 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 go Let's go, let's go C'è un nemico Muvolo, muvolo Granate, granate Aia Dai, conquista Fazzar Invece di Kinarti E' Kinarti Mi stanno devastando di gol Mamma mia, che colpo Oh Mamma mia, c'è un bestia Aia L'ho ucciso Chi è che è medico, Fazzar, sei medico? No, so Eh, c'era un amico qua C'è un amico qua C'è un amico, c'è chiesto Eh, l'ho ucciso io Perché so troppo forte Mamma mia, che cosa sono tutte queste esplosioni? C'è un nemico, c'è un nemico Stanno 100 gesti Stanno Eh, io sto catturando la bandiera Se qualcuno mi chiesto No, Fazzar, c'è un nemico Fazzar Ma che era da morire? Non morire E' un caro armato anche Stai scherzando Di tutto, c'è Di tutto Oh, c'era Jeep, c'era Jeep Però vado a prendere che scappiamo Vai, vai Allora c'è sponavice Dai, muovete Allora, spacco, spacco il caro armato No, mi hanno ucciso Col, col coso riparatore Eh, mi hanno ucciso, mi hanno ucciso Ce l'ho, mi hanno ucciso No, no, che è il caro armato No Oh, ti ricordi Fazzar Quando cercavo di scassare il carro con la 3 È possibile Ce l'ho io la Jeep Sì, il permesso stessa Ma cerco di venire a prendere Sponati da me La riparouine No, l'ho riparata, sponata da me Non posso sponare Ah, sì, zampo Boh, io sono sulla Jeep Eh, io pure Vai che sto sul mitraglione Vai, vai Vai, già visi, dicevo La vetrata davanti è spondata Guarda come grido Lasciate uno bello Mi piace Dai che putta giù il caccia Oh, se lo pio, son mostro Zampetta qui, da bene Però mi sta venendo a vomitare Ehm, dove va, va Dove va Mamma mia Ehm, oggi Mamma mia Sì, meno che ride da solo Fate le minchiate allucinanti e ride Antiamo l'istrutto Vado, che schia Dai, spawne in schieramento US No, spawne in... Io spawno da zampetta Oh, c'è un'altra Jeep C'è un'altra Jeep C'è un'altra Jeep C'è un'altra Jeep Vai, ce sto Ma lo guido io adesso Ma non c'è Pazzo Ma dov'è? Ma noi siamo Stavolta la Jeep C'è Pazzo, non ci sei tu? Ci sono Non ci sei sulla Jeep Perché l'ho trovata una mia Eh no, no Via, prende questa con zampetta Che c'è? Dai, sali Sali Eh, sto a salire Dai, zampetta, c'è un carro armato? Ho visto Vai Muovele Fuco di copertura Oddio Ma dove stai andando zampetta? Ma che cos'è? Mi hanno ferito zamp Dove vai? C'è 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 Ma è malato Non ci credo Stai andando Stai facendo È pazzo Ma dove stai andando zamp Dai, zampetta Oh Oh, stai sulla strada Quanto ci fai che ora esplodiamo, fatta? Oh Numeri, signori Dai, Indiana Jones Dai, muovete, oh Stiamo dritti su C Eh, vai No, vai a prendere D, scusa Ah, no Chi è che spara? Non è Johnny Greed Come mai non scoppiano? Che so brutto Chi è che ci sta a sparare, oh? C'è una jeep, c'è una jeep, oh Oddio Vavo sfondato Scendi, scendi Dai che prendiamo D C'è una jeep Oh, ando state, oh Sto prendendo D Dai, io son medico Sì, parami il culo, pazzo Non mi farà ammazzare Vai, vai Levati Uccidiamo Zamp Uccidiamo Zamp Non si può Aspetta Stai giusto la jeep Ok, dai, dai Andiamo a prendere l'altra Sarai sulla jeep Prendi questa Sto aggiustando Aspetta Dai, sali Oh, vai, vai Ho sentito di che non spari Vai Adesso si che si va a prendere A con stile E non è, niente Ho preso anche C, Monster Team C'è, c'èmo 29 punti Eeeh Che sto a fare 1-4 Guardi i giochi Andiamo a prendere Ava Ma prendi B, siamo su prima Che c'è? Mamma mia, se si accolla Andiamo a prendere B Aspetta, c'è un nemico Ma come, prima mi dici andare a prendere A E poi mi dici, aspetta No, non l'ho preso col missile Sta scherzato, bro Oh, ci sono nemici C'è un nemico Eh, l'ho visto Uccidilo Eeeh Cri Lo mò Ho fatto assistenza Sta scherzato Ho inciso Io C'ho tre di vita Oh, ce n'è un altro Ce n'è un altro Oh, io dove te ne ho Ti fai? No, ma mi hai ucciso Mamma mia, c'è un grigio Che mi cioccano Che te fermi a me, a me, a qui di te Mi hai da vomitare Eeeh Sa guidare Dai, fa già, sbrigati Che rinascere il fauno su di te E dove nasco, su ucciso No, no, nasce su schieramento C'è la gip C'è il carro, c'è il carro C'è il carro È mio È mio Ma c'è che c'è solo due posti Sali Sali, fazza Mi ha perso di zampetta Sono malati, è arrivata la nave Mamma mia, zampetta Che sale Fazza Le fa andare o qualcosa Ciao Ciao, fazza Guarda fazza come scappa Guarda C'è la gip C'è la gip Dov'è? No, andavo tutti sulla gip Ciao, c'è l'anni Adesso guido io Vabbè, fammi salire Sali Sì, è Johnny Creek Se vuoi c'è col carro Anzi, vai vai fazza Dai, muove No, no, io non voglio stare nel posto del morto Mamma mia, l'erictismo, signori Che cos'è? Vi andavo a evitare stando qua Oh Mostro Vai, che fa, fazza Devo uccidere uno Mi va, mi va, mi va, mi va, mi va Mi va, mi va, mi va Mi veste Che è che Torno indietro Non l'ha preso Manco io Dov'è? Mi sto sparando Oddio, io sto sparando a cazzo Mi devo evitare Torno indietro Oh, stas Ma che sta scherzando, bro L'ho preso No Ma che sta dito Ce n'è un altro L'ho ucciso Ce ne sono altri Cazzo, l'avevo preso Sono saltato in aria C'è il caccio Ciao Oh, mi nascete Oh, sono sull'aereo No Sono io, ciao Guarda, foto Mi ho schiacciato io prima Oh, mi sono buona Guida, vado lungo Dai, muovete che sono sulla jeep Scendi, scendi, scendi Scendi No, no, guido io Sali Vi copro il culo dal caccia Sì, guarda L'azione Hanno già colpito Hanno già ferito Mamma mia Scendi, giorni Non sai guidare Dai, taci Che ci siamo Andiamo a prendere a Guarda, fatti Un mostro Ficchia, pazza Oh, zitto, zitto Te lo metto sotto Ho preso Oh, c'hai un caccia A ore sei Fazzo, non è per ti Chi c'è? C'hai un caccia dietro A ore sei Ma chi se ne frega Fazzo non la sa leggere l'ora C'è un nemico C'è un nemico Ma che cazzo fai? Me l'hai fregato L'ha piallato L'ha piallato L'ho piallato Guarda, è rimasto appeso La jeep Io non ci sono Vittoria Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo preso La bandiera Puzza Abbiamo vinto Allora chiediamola qua Signori Se volete un secondo Episodio Super Stroghaggiantissimo Alla fazza Mettete un mi piace E commentate Signori Noi vi ringraziamo Un saluto A Johnny Creek Ah quello che ha fatto più kill Mamma mia saluta Bella 1-5 un mostro Ciao